West Karbi Anglong adisi Apharman lo nang epi alama bangke ha chin thong anathu deng thawoli parong thang sing senar asopo bijoy senar alangli arta ningkan throk ahut surihini ra krege thom ningkan bangatum pondet lo lupa porheji pomat amat ki bidam ke ha mas oria gaung pu nogaung adung tu hiram borah po hem bidam koklo amat non ke au so phan a hem ta pa chiwang long le apo peitum batai ke thom phli dam lo ka che wan je phan ka che tong ye phan se ta pa che tong da pa che tong long le amat non kar julong ke au so phan akur ta ke larlo amen ta ke larlo ne pilo ne pu se pu apen alam ta karbi alam nge paningje long le det se pa che tek the det khang jang lo pu lo ko por he bang ta sakor si bia pojo amasi pas ta pas pi pu se pu ne tum kar julong la si dak di sia phan na choningri ala apo pe tum si ne li phana choningri lo ephl sia phan ye nang rap dun tha ne so pu ke wan long ye phan pu la si dak ne tum di siang no wang lo nang pi lo la bang so lo hello ke wan thu serak thegia phat la pen chin thong rong khang la pen amri bethe thu ke ba long ka prek ta Karbi Anglong pen ke West Karbi Anglong la pen East Karbi Anglong pen ta kai dai tum che than bom lo ilitum adet school ta ka ve pen jok master ta lo than thedet ti pen jok munit atum sung pik duk pik pen jok alang litum osomar phan lo popor helong ledet amatsi ha ke che tum hem si toy dun et sakor si bidun et la pen ke kiduk ita Karbi atum phan la pen inglong arat tum phan ke government a office along ke claim akam sakori la ta pipedet khangjang pen pot si alang litum duk varet la Karbi atum ilitum duk varet la si a hem ta chikim un esi non ta hem so ke longya phansi kaita nerlo sini jo pangthang arting wungwang la phosan khetian da claim to take that lo hem duk pik oposi hem so on da chikim take that lo hem so ke chikim ji gali lo o somar lo popori une det lo la pen ke kheti claim une det lo la pen ke kisu ke che langya phanta dovai tablet isi anta Kachelang paracetamol tablet isi kacho nam je aphan apokeso dovai kacho apokeso dovai kacho nam je aphan pekar om kacho nam je aphan musuri epak kacho nam je aphan raja ko vedet la sinon itum theklong lo da council pen la pen government a program lo la ke council a program ka litema India government pensi la pen ha UNO pensi order ke do posi India government la claim nang koklo la si pekar om ke ron musari ke ron la pen hem so ke kikim pi anta claim to nang waret la abinong ke bang adet ke plang chen adim kaching thur adim an ke develop adim an ke hem so ki kim pi ke akam adet la da ke bang me thang chi kim un pai khana ta me thang chi kim un pek kar om da chenam un musari ta chenam un la pen ke dowai ta chonam un bang atum an ke ha chomang atum da naga atum mizo atum garo atum an ke bang me thang sila han da cheklem un seta Karbi atum phan kapiduk ver pen jok ilitum la anda un edet lo pen osomar atum phan ta ha kichia hemsi ilitum sakor bidun nang varet la sinon ta la bangso la bijoy senara phan wan thu serak nang ji pusi nilitum la disia phan lo pini nang pila